baturnya, kita ntar akan ke sana. Kita mau naik ke atas lagi sana ya. Ini baru tempat parkir ya. Tempat parkirnya ya, ini sama kawan-kawan kita. Ini Nakula dengan persiapan mau menginap nih. Ada Arwinda. Wah, nih Pak Kirandep, yang satu lagi yang punya kebun petang itu ya, Kak Mario. Nah, semoga perjalanan naik ke Gunung Batur dilancarkan. Terima kasih. Ayo kita semangat jalan. Semangat. Ini udah nyampe di pos 1, kurang 500 lagi ke puncak pertama. Itu 500 lagi puncak pertama. Oke, istirahat dulu. Memang yang kita tuju kan ya, puncak pertama. Ntar puncak ke atas boleh, cuman kita tidak boleh menginap di sana. Kita mau ngeliat sunset juga boleh. Kita istirahat dulu ya, karena kita sudah berumur. Silahkan yang udah muda. Pemandangannya Danau Batur dan sana masih jauh lagi. Ini udah mau menjelang sunset. Berada udah nyampe sana. Itu puncaknya. Ini kawahnya di bawah. Oke, kita lanjut. Kita sudah berada di puncak. Nah, bersama Pak Arwinda dan kawan-kawan. Nah, itu ya, pertama nih, itu kawahnya itu. Ya, itu kawahnya. Tapi kita sudah berhasil ke puncak. Ya. Ini pemandangan dari puncak Gunung Batur. Danau Batur kelihatan, dan itu gunung apa berada? Puncak Abang. Puncak Abang. Nah, ini yang menongol ini masih ada di sana, naik lagi Gunung Baturnya. Tapi ini udah dekat puncaknya. Puncak pertama. Ini dia teman-teman kita sudah berada di puncak. Kak Mario. Halo Kak Mario. Terbayar. Di tempat puncaknya persis Nakula ulang tahun. Happy birthday Nakula. Happy birthday Nakula. Happy birthday Nakula. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Nakula. Ya, ini hadiah termahal yang saya berikan, kita berikan kepada Nakula, yaitu mendaki di puncak Gunung Batur. Selamat Nakula. Sudah ya, sudah terlaksana, terbayar. Nah, ini pemasangan tenda karena sudah malam. Jadi gimana Kak Mario? Masih? Saya bayangin malam ini kita udah mendirikan tenda. Kita akan menghangatkan tubuh dan membuat air hangat. Iya, nih bersama Nakula. Ini Nakula nih. Nah, Nakula lagi bikin apa Nakula? Lagi potong lemon. Iya, kita menghangatkan tubuh, yaitu membuat rempah serai, terus
nih kunyit akulaya. Ya betul. Biasanya pakai flash. Sekarang karena anginnya besar, kita di dekat di lereng mana nih? Lereng Gunung Batur ya. Iya. Jadi Anginnya aktivitas masing-masing ya. Jadi di sana ada tadi tuh Kak Mario masak nasi, lauknya juga ada, dan ini minuman. Oke. Terus air rempah namanya. Ntar kalau udah matang baru dikasih jeruk nipis. Oke. Ya, sementara kita nunggu air rempahnya mendidih, kita mau membuat meres jeruk dulu. Ini di sendok. Kalau pakai saringan. Udah, ini siapa nih? Ini tadi tuh di sini ya, baru sisanya bisa. Ya, karena sudah malam, kita mau mengangkat tebu dengan minuman tadi yang kita masak di dalam tenda 1. Ini tenda 2, tendanya Kak Mario. Ntar kita makannya mungkin di depan tendanya Bapak Kirandep. Oke, mari kita makan minum dulu demi kehangatan tubuh kita di Batu. Enggak. Pakai tajuk lagi. Ini enggak ada ininya loh, enggak ada apa namanya? Gulanya loh, Pak. Enggak apa-apa. Jeruk, serai, kunyit, saya senang sekali tuh. Saya tiap malam minum itu. Jeruk, kunyit, sama serai. Kalau saya tiap malam ya jahe, Ya, jahe, isen, kunyit, sama serai. jahe. Isen, Oke. Jadi malam ini kita makan buah apa nih? Kesemek. Ini aktivitas masak sudah mulai. Karena kita masaknya malam. Masak apa Kak Mario? Mari kita makan seadanya karena tempatnya ini dingin sekali. Woi, anginnya juga luar biasa. Ayo silakan. Dobanam kiwalam, dobanam kiwalam, dobanam kiwalam, dobanam. Para kita bagi. Babanam kiwalam, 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 babanam kiwalam. Barang kita bagi. Jadi kita makan siang.
sorry makan malam. Kayaknya kurang ya, silakan brother. Nih, udah ada makan belum? Ambil sini aja ya. Nah, malam ini kita makannya yang simple, serba kering ya, tidak ada kuah. Besok pagi baru terong penyet. Pakai sambal. Besok pesta terong pakai sambal. Silakan brother. Nih, pakai tum, pakai pare dan ayam sisit nabati. Kemudian sampai kelaparan ya. Iya, karena kita satu tenaga kita sudah habis naik, dan malam gimana nggak kelaparan, makanya pagi ada yang siang. Enggak Mario, ini rusak ini. Kalau Apanya? rusak, ini Rusak gimana? kalau rusak. Oh ya, makanya habis sekarang. Rusak itu. Mario jam 8 dia makan. Apalagi pagi. Kayaknya enaknya pakai tangan ya, karena Iya. kering. Dia jam 8. Mari teman-teman, kita makan malam untuk tadi itu udah menghangatkan tubuh dengan minuman rempah. Sekarang kita makan dengan tum. Dari Karangasem. Nah, dari Karangasem, spesial di Karangasem. Teman-teman, karena sudah malam dan kayaknya tidak memungkinkan membuat api unggun kak ya, tidak bisa, dan Mana cari suasananya tempat? juga dingin. Mana di bawah tadi cerita. Nah, kita mau cerita sedikit ya. Jadi kita datangnya kemalaman karena kita naik gunung dulu. Naik gunung dulu ke puncak. Sebetulnya bukan ini sih, bukan keinginan, tapi karena salah jalur. Akhirnya kita mendaki dulu ke atas, baru turun. Kita sudah merayakan ulang tahun Nakulaya. Keinginannya udah tercapai. Ini keinginan Nakula, naik gunung juga. Terima kasih untuk semua. Sampai ketemu besok pagi, dan kita mau trekking di sekitar Gunung Batur. Terima kasih, namaskar. Ayo, mari kita menghangatkan badan dulu dengan sesuatu macam minuman. Yang minuman rempah belum selesai. Tadi pagi saya sudah, karena tidak mau mengganggu tidur pulasnya Pak Kirandep. Semalam tidur jam berapa? Oh, nggak ada tidur karena hujan, petir, dan banjir. Angin besar. Yuk, mari kita kopi itu. Wah, apa namanya? Nggak terasa ini. Tahu-tahu lidahnya ini ya, nggak terasa panas. Karena saking dinginnya, tahu-tahu ininya lidahnya mengelupas. Ya, kita saatnya memasak karena cuaca di luar tidak memungkinkan. Sudah terdengar hujan,
Jadi dari semalam itu hujan kan Pak ya? Dari semalam hujan. Ya tidur namanya. Kita agak bisa tidur. Kita pagi ini mau masak apa Nakula? Tirong penyet sama tempe goreng sama tahu goreng. Oke, kita mulai masak. Kita potong-potong. Nah ini Nakula udah motong tomatnya. Cabai Nakula. Ini cabenya separuh aja. Apa? Ya, sambil menunggu nasi sama lauknya matang, kita makan ini. Keladi. Jadi cuacanya juga tidak memungkinkan, jadi kita masak nasi dipisah di tenda 1, masak sayur sama ini tenda 2, terus tempat makannya tenda 3. Jadi cukup. Mari makan keladi. Ya, sekarang kita pindah ke tenda 2. Tenda 1 udah masak nasi, keladi. Tenda 2 ya, tenda 2 kita masak apa namanya? Meracik ya. Sekarang di tenda 3 tinggal biar semua merasakan aktivitasnya. Oke, kita mau membakar penyet dikelilingi dengan kabut Gunung Batur. Ya, kita mau siap-siap. Ini alat panggangnya dan ini bagus melang. Nah sekarang giliran goreng tahu sama bumbu. Tadi terong bakar sudah, tempe bakar sudah, sekarang tinggal tahunya. Oke, habis itu bumbu, terus terongnya sama tempenya dipenyet, kita makan di tengah-tengah kabut Batur, Gunung Batur. Kalau tak hujan. Saja kita makan tadi bersama lauk yang kita masak barusan ya. Sebelum kita makan visual yaitu menyebarkan edukasi positif, yaitu Krishna campaign selalu ya, selalu dimanapun campaign menyebarkan positif supaya semua yang ada di sekitar sini merasakan manfaatnya dan kebahagiaan. Nah, kali ini spiritual akan dipimpin dengan Bapak Suranda. Silakan. Orang Pita Bapak Ki. Jangan. Pita Bapak Ki. Jangan. Sri Anamurti Kiki. Jangan. Babanam Kewalam babanam, kewalam babanam, kewalam babanam, kewalam babanam, kewalam
Babanang Kewalam Babanang Kewalam Babanang Kewalam Babanang Kewalam Babanang Kewalam Babanang Kewalam Babanang Kewalam Raja. Mari teman-teman kita santap sarapan pagi ini apa adanya. Sarapan siang. Ya, pagi menjelang siang ya. Ya, kita sudah semua menyelesaikan makan dan aktivitas malam. Cuma sayang tidak ada pengunjung karena cuaca tidak mendukung dan berkabut. Nah, acara terakhir yaitu kita mau trekking di sekitar perkemahan karena semalam sudah di puncaknya. Tapi kalau ada yang mau lagi teman-teman silahkan ya. Ya, terima kasih sudah ikutin kami kemah di Gunung Batur. Sampai ketemu lagi di tempat kemah lainnya. Terima kasih. Namaskar. Bye. Ya, sekarang kita mau kemana nih? Di sekitar perkemahan. Tidak mendaki lagi. Semalam udah mendaki. Sekarang kita mau melihat tempatnya trekkingnya kita. Mau naik ke sana itu, pemandangannya, wah luar biasa, dan kabutnya juga masih, wih, nah itu kabutnya. Nah sekarang di sana juga di atas sana itu ada orang yang trekking juga. Oke, kembali kita ke sini. Op, ya semua udah siap. Oke, hari ini pagi ini kita mau trekking sekitar tadi ya, sekitar perkemahan ya. Kita mau jalan-jalan ke sana dan kita mau ya, kita trekking sampai di anaknya gunung apa? Gunung Batur. Nah, di sisi baratnya. Di sana Gunung Baturnya. Terus di sana mana? Oh, Gunung Batur. Oh, maksudnya danau. Ah, itu Danau Baturnya. Oh, di sana Gunung Batur. Ini lihat, saya perlihatkan Danau Baturnya. Tuh dia cantik sekali Danau Baturnya. Nah, kita mau trekking lagi ke sana. Oh, ke sana. Oke, kita siap naik lagi. Oke, kita jalan. Rahayu dimudahkan. Mati lagi itu pertemuan kita di sana tuh semalam kita naik
Pagi ini sudah trekking, berada kembali ke puncak sana. Oh, ini udah di puncaknya nih, Gunung Batur, Kintamani. Sana pakai beban. Yang lainnya biasanya sudah ya, kapan kita lagi. Apa sana? Hiking mania mantap. Krishna trekking is the best. Oke, terima kasih untuk semuanya. Sekarang kita saatnya pulang, kita udah beres-beres, kita menuju ke rumah masing-masing, tunggu berita tempat lain. Oke, terima kasih, dah.